Tanba ida-ne'e mak doutór Lú-Olo deklara iha ohin halo 50 anos, ita hakarak halo mós espozisaun ba ida-ne'e. Agradese no obrigadu ba erói sira hotu-hotu. Ha'u hakru'uk no agradese ba ha'u-nia superiór sira hotu-hotu, ba FALINTIL sira, ba Frente Klandestina, ha'u-nia superiór maun Mandati iha ne'e, no sira seluk tan, frente esterna ka diplomátiku. Ohin ita hotu-hotu komemora 50 anos aniversáriu ba proklamasaun unilaterál independénsia. Tanba sira ne'ebé mate, tanba sira ne'ebé terus, mate iha mota laran, mate iha ai-laran, mate iha tasi, ho sira-nia sakrifísiu mak ohin ita bele komemora. Tanba ida-ne'e, hanesan diretór ezekutivu, hakarak hato'o ba veteranu, veterana sira hotu-hotu. Fatin ida-ne'e, fatin erói sira-nian. Fatin ida-ne'e, fatin patrimóniu ba povu no nasaun Timor-Leste. Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense iha knaar ida atu divulga, atu promove istória Timor nian ba jerasaun sira hotu-hotu. Tanba ne'e, ami hakarak hato'o obrigadu ba kompañia Telkomcel. Apa? Diretór mai ne'e, Telkomcel. Bele bolu nia mai. Tanba sá mak ami temi Telkomcel? Ba exelénsia sira hotu, na'i veteranu, veterana sira hotu katak Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense la iha orsamentu ida. Maibé tanba ha'u domin, tanba ohin amu dehan domin no pás, entaun kompañia Telkomcel konsege apoiu ami, mas la'ós fó osan direta, mas sira maka fó ajuda i halo printer ka ba banner hotu-hotu ne'ebé ami fahe ba nivel territóriu Timor-Leste. Terima kasih untuk Telkomcel. Ba na'i veteranu, veterana sira hotu-hotu. Parese ita-boot sira haree mós katak banner ne'ebé taka iha Tasi Tolu, iha nivel territóriu tomak, ne'e Telkomcel mak oferese orsamentu, mas la'ós fó osan ba ami. Ami bá prodús de'it, sira mak selu. Terima kasih atas bantuannya dalam rangka untuk menyelenggarakan proklamasi kemerdekaan Timor Leste yang ke-50. Terima kasih. Silakan duduk. No mós ba kompañia Itula. Kan kompañia Itula ne'e. No mós ba parseiru sira hotu-hotu ne'ebé mak fó kontribuisaun hodi halo programa ida-ne'e, i agradese ba imi hotu-hotu, ohin ita-boot sira bele marka prezensa ne'e, atu fó onra no glória ba sira ne'ebé mate. Fó onra no glória mós ba FALINTIL sira ne'ebé sei moris, Frente Klandestina sira ne'ebé sei moris, Frente Esterna ka diplomátika ne'ebé sei moris. Mai ita basa liman ba ita-nia erói sira ne'ebé sei moris. Viva Frente Armada! Viva Frente Klandestina! Viva Frente Esterna ka diplomátiku! Viva komunidade internasionál! Atu hato'o ba ha'u-nia superiór. Viva Igreja Católica! Viva konviksaun relijioza! Atu informa mós ba kolega sira hotu-hotu, ba na'i veteranu sira katak misa ne'ebé ohin ita selebra ba mós komunidade internasionál. Hanesan Robert Don, Kofi Annan, Sérgio Vieira de Mello, no mós bispu sira ne'ebé fó apoiu ba kauza independénsia de Timor-Leste. Maske ohin sira la hamutuk, mas ita husu misa mós ba komunidade internasionál ne'ebé fó apoiu ba ita-nia independénsia. Ha'u-nia mensajen mak ne'e de'it. Obrigadu. Hakuak boot ba maun veteranu sira hotu-hotu, ba aman veteranu sira, ba ha'u-nia superiór, kuadrus militár, kuadrus sivíl sira hotu-hotu. Bom dia i hakuak boot. Abrasu. Ida-ne'e mak liafuan badak husi Diretór Ezekutivu Arkivu Museu da Rezisténsia Timorense. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Diretór Arkivu Muzeolojia, Señór Mateus Campos Pinto, atu halo introdusaun badak mai ita hotu iha fatin ida-ne'e, kona-ba espozisaun ne'ebé ho nia títulu O Rosto da Proclamação e a Alma da Resistência. Ba Diretór Nasionál, tempu no fatin ami entrega. Exelénsias, Na'i Jenerál Lere Anan Timur, Na'i Deputadu Mandati, Na'i Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Na'i Diretór Ezekutivu MRTIP, onráveis antigos kombatentes no veteranus sira da pátria, jerasaun patriotas, konfisoens relijiozas, magnífikus reitores, respeitáveis diretores da eskola sira hotu, karísimus manorin no kanorin sira, distintus konvidadus, na'in no loos sira, ha'u-nia dadeer mane. Ohin loron, ba erói sira ne'ebé sakrifika sira-nia moris ba ita-nia liberdade. Liberdade ba hirak ne'ebé la moris iha sira-nia mehi ba libertasaun. Ohin mós ita la ko'alia kona-ba Timor Lorosa'e nia moris. Se ita fó onra ba figura ida ne'ebé labele haketak ona husi aktu proklamasaun nian. Nia Ha'u Francisco Xavier do Amaral, proklamadór independénsia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ohin, iha roman lulik proklamasaun nia okos, Muzeu Rezisténsia Timorense hanoin atu realiza espozisaun paralela ida, ne'ebé serve hanesan aktu komunikativu ida, la'ós de'it kona-ba istória, maibé kona-ba mehi, kona-ba esperansa, no juramentu lulik hodi hamoris rai doben Timor-Leste. Exelénsias, na'in no loos sira, tema ba espozisaun mak Oin Proklamasaun no Rezisténsia nia Klamar, ne'ebé destaka momentu rua ne'ebé krusiál tebes. Momentu esperansa ne'ebé badak no jornada sakrifísiu ne'ebé naruk. Parte dahuluk nian sei revela imajen sira kona-ba primeiru momentu proklamasaun nian. Ita sei haree hetan líder sira-nia oin, sira-nia aten-brani, sira-nia determinasaun, be sudi hamutuk korajen no homan hamutuk liafuan hodi deklara independénsia. Oin dignidade ne'ebé foin hetan, mosu roman foun iha líder no povu nia matan hodi hakilar: Viva Timor-Leste independente. La'ós de'it atu proklama independénsia, maibé juramentu ida husi altár liberdade nian. Bandeira RDTL mós sa'e ba dalan uluk hodi habelun an ho lalehan, hodi hakerek katak ita la'ós ona atan. Sei moris livre iha ita-nia liman rasik. Maibé ita hatene katak solok ne'e liu lalais de'it. Ahi-oan libertasaun nian taka metin ho kalohan metan, nadebu an to'o tinan 24 nia laran. Invazaun ne'ebé akontese tuirmai transforma oin sira ne'ebé nakfilak sai sasin ba terus. Selebrasaun badak ne'e fó kedas fatin ba chamamentu ida kle'an liu husi foho tutun ne'ebé sai hanesan klamar rezisténsia nian. Proklamasaun ida-ne'e mak sai nu'udar roman ida ne'ebé falun tiha ho nakukun iha funu naruk nia laran. Parte daruak husi espozisaun ne'e dedika liu ba klamar rezisténsia nian, ne'ebé hatudu liuhusi FALINTIL no aten-brani husi povu. Hirak ne'e sei reprezenta husi objetu sira ne'ebé ita-boot sira sei haree, sira mak artefaktu husi klamar sira ne'ebé la simu atu mate. Sira reprezenta kapasidade atu muda susar ba forsa, izolamentu ba uniaun. Bandeira haat ne'ebé ita-boot sira sei haree, bandeira nasionál RDTL, Fretilin, FALINTIL no CNRT. Bandeira hirak ne'e hai símbolu rezisténsia ne'ebé reprezenta ambisaun no aspirasaun koletiva povu nian durante nia luta. Reprezenta mós mudansa estratéjia polítika no militár husi líderes nasionais rezisténsia atu ukun an ida ne'ebé na'abut iha 75 bele to'o duni nia sai. Kilat no kilat musan sira ko'alia kona-ba korajen fíziku no sakrifísiu husi funu-na'in sira. Sira simboliza nesesidade atu kaer kilat hodi defende liberdade ne'ebé proklama ona. Farda militár ne'ebé naklees konta istória kona-ba luta iha foho, hasoru malirin, hamlaha no moras. Ne'e mak pátria nia kanek rohan be nunka husik dalan ba ema atu hakat liu. Rádiu no mákina hakerek reprezenta rezisténsia klandestina be la fó fatin ba silénsiu husi sira-nia neon-badain. Binókulu, símbolu vizaun, Abilidade atu haree liu prezensa prezente opresivu no foka nafatin ba futuru independente. Aljema reprezenta presu liberdade nian. Dador sira sofre atu ita ohin loron bele livre. Ramahana simboliza reziliénsia no determinasaun husi kombatente FALINTIL ne'ebé luta ho rekursu ne'ebé limitadu. Iha ne'e, ita mós espoin ai-han no ai-moruk tradisionál sira husi rai ne'ebé ita moris ba. Ai-han no ai-moruk sira-ne'e reprezenta matenek inan-atan natureza nian, hodi fó sustentu no kura ba ita-nia oan sira. Rezisténsia armada ne'ebé hetan forsa husi buat ne'ebé simples no esensiál reflete kompromisu ida katak rai ne'ebé fó ai-han ba isin-lolon kombatente nian, mak rai ne'ebé nia jura atu defende to'o rohan. Objetivu valiozu liu ne'ebé ami espoin iha ne'e mak reziliénsia. Sira la iha lian atu hakilar, maibé sira iha tan memória husi feto sira-nia reziliénsia, mane sira-nia firmeza, no labarik ki'ik sira-nia aten-brani. Na'i no loos sira, ita komemora daudaun tinan 50 ita-nia proklamasaun independénsia. Loron ne'e sei sai momentu ida atu rekorda manoin-na'in sira ne'ebé konsege hatuur altár liberdade nian, hodi hamosu iha jéneze nasionalizmu timorense, ne'ebé lori luta ida-ne'e to'o hadau hikas liberdade husi ema nia liman. Ita hanoin hikas fali figura ida ne'ebé sai nu'udar símbolu másimu sakrifísiu nian, ne'ebé fó nia an tomak ba pátria, nia mak Nicolau dos Reis Lobato. Ita hanoin hikas fali mós figura ida ne'ebé sai nu'udar arkitetu hodi dezeña mapa rezisténsia nian. Nia ha'e sudi hikas ahi lutan be la suar ona, sai ahi-inan rezisténsia. Nia ha'e tene hikas asuwa'in sira be la'o namkari hodi sunu hikas ahi-knulu rezisténsia nian. Nia ha'e Kay Rala Xanana Gusmão. Ita mós hanoin fali uma-na'in sira ne'ebé subar ita-nia funu-na'in sira ne'ebé mate, maske mate besik iha sira-nia oin. Ita mós hanoin inan sira ne'ebé tanis halerik ba sira-nia oan ne'ebé lakon, maibé sira-nia matan-been nakonu ho orgullu. Ita hanoin fali juventude sira ne'ebé ho aten-brani hasoru kilat-musan, ne'ebé mate iha dalan hodi hakat ba proklamasaun ida-ne'e nia realidade. Na'i no loos sira, ohin loron ita hamriik ona nu'udar nasaun RDTL, ne'ebé tanba baze ba proklamasaun 75 nian. Ita la'ós de'it nasaun ida ne'ebé moris fali iha 2002, maibé ita mak nasaun ne'ebé moris hikas husi 1975. Momentu ida-ne'e, iha komemorasaun ida-ne'e, atu fó onra ba sira ne'ebé la hamutuk ona ho ita, no ba sira hotu ne'ebé la biban hodi sente sá mak liberdade. Ne'e obrigasaun ida ba sira ne'ebé moris ona iha país soberanu, ba sira ne'ebé la moris iha opresaun husi domíniu okupasaun, no ba sira ne'ebé la luta ba autodeterminasaun. Ukun-an ida-ne'e la'ós de'it hanesan memória husi pasadu, maibé ukun-an ida-ne'e ne'ebé prezente no tenke vale nafatin iha futuru. Na'i no loos sira, atu hakotu lia, ha'u hakarak hato'o kmanek-wa'in ba ekipa ne'ebé servisu hodi halo eventu ne'e sai kmanek liu. La ho karik imi-nia kolen maka'as, momentu ida-ne'e sei la sai posivel. Ita-nia hamutuk mak sai razaun ba ita ida-idak nia susesu. Ba sira hotu ne'ebé envolve, ha'u-nia kmanek-wa'in tebes ba imi. Kmanek-wa'in espesiál ba Diretór Ezekutivu, Jorge Alves Memores, ne'ebé fó ona konfiansa ba ami hodi realiza espozisaun ida-ne'e. Hakarak hato'o mós kmanek-wa'in ba na'i no loos sira iha serimónia lansamentu ne'e. Promove espozisaun iha Muzeu Rezisténsia, espasu ida istóriku, nu'udar onra boot ida ba reflesaun. Oinsá mak hakilar badak ida iha 75 muda sai to'o tinan 24 nia laran? Resposta mak iha fuzaun entre oin no klamar. Oin husi 75 fó ba ita mapa, ideál nasaun livre ida nian mak ita-nia mehi imortál. Klamar rezisténsia nian mak dalan susar ne'ebé ita tenke hasoru atu realiza mehi ne'e. Ita sei haree iha espozisaun ne'e, la'ós de'it imajen no objetu sira. Imi sei haree hetan sira-nia laran, sira-nia terus, Sira-nia sakrifísiu no aten-brani ne'ebé la'ós luta atu manán de'it, maibé atu moris tuir mehi 28 Novembru nian. Mai ita fó onra ohin no ba nafatin ba sira ne'ebé fó sira-nia oin ba proklamasaun nian, no sira ne'ebé sira-nia klamar fó vitória mai ita. Hahú kedas husi líder boot sira to'o povu baibain. Sira hotu-hotu nia luta no terus mak halo proklamasaun nia mehi sai realidade. Sira-nia legadu mak harii ita-nia pátria. Obrigadu wa'in. Ita basa liman dala ida tan ba Diretór Arkivu Muzeolojia, ne'ebé mak halo ona introdusaun mai ita hotu kona-ba espozisaun O Rosto da Proclamação e a Alma da Resistência, oin ba proklamasaun no klamar ba rezisténsia nian. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida mana Sandra Tilma atu lee hela poezia ida mai ita hotu iha dadeer kmanek ida-ne'e, ho nia títulu Viva República Democrática de Timor-Leste. Ba mana Sandra, tempu no fatin ami entrega. Dadeer di'ak, dadeer solok ba ita hotu. Hanesan jerasaun patriota ne'ebé raan nakalan nafatin, kontinua ho presta ha'u-nia poezia ida ho nia títulu Viva RDTL. Reprezentante AJUPRE. Reflesaun kle'an. Viva República Democrática Timor-Leste. Husi poetisa Alexandra Tilman. Iha rai ne'ebé matan kro'at nabilan ho jerasaun foun, labarik, klosan no katuas. Ho funu-na'in sira hotu, eróis, saudozu, nafatin ho manliman, tuba metin iha RDTL, 1975 mai to'o 2025. Hakru'uk prinsípiu, tahan juramentu lulik, la'o dalan klu'an ba libertasaun mak hakuak, timoroan wa'in lian laran moras, fuan ida, laran ida, ba ukun rasik an. Iha koridór ukun rasik an ne'e, timoroan hotu raan nakali, ho manliman hamutuk, tuba hakilar ba lia-loos, tuba metin hakilar ba ukun rasik an. Iha koridór rai doben Timor-Leste ne'e, husi lorosa'e, lorokraran no loromonu, husi rai lulik Tutuala ba to'o Oekusi, husi tasi feto ba tasi mane, husi erói Francisco Xavier ba to'o Xanana Gusmão. Hamutuk haklalak, hakilar no hatene loro manas nia si'ak. Oh, maluk doben timoroan. Iha tinan 50 ne'e, tinan osan-mean ba Timor-Leste, hamutuk iha RDTL, mak nakonu ho istória. Istória midar no moruk mak ita marka tuir koridór, estrada lidun no ahi-mahon, husi ai-laran fuik ne'ebé lakon isin-lolon no ulun fatuk. Iha situasaun difisil, ita la namkore, la namkari, metin iha unidade, metin iha fiar ida, hamaluk hamulak inan doben rai-na'in Timor-Leste. Hamaluk iha luta, halakon tristeza no kolen. Iha ne'e, ita sei hamutuk, sei kontinua halakon espíritu luta livre sei la toba dukur. Iha luta manán tinan 50 ba proklamasaun independénsia, kontinua tahan esperansa, dala wa'in hasoru kartús, lia namkari, raan foin-sa'e nakonu espíritu. Ne'ebé nafatin kontinua, lia-loos mak sei manán. Iha koridór klaran ne'e, mai ita kontinua hametin unidade naroman nabilan ba libertasaun ukun rasik an. Moris ne'e la soe malu iha domin. Iha ahi prinsípiu, mate ka moris, ukun rasik an. Viva Timor-Leste! Viva saudozu no erói funu-na'in FALINTIL! Viva Repúblika Demokrátika Timor-Leste! Agradese barak. Ita basa liman maka'as dala ida tan ba poeta Alessandra Tirma, ne'ebé mak hili ona mai ita poema ida ho nia títulu Viva Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Tuirmai, sei iha animasaun ida ne'ebé sei hananu múzika ida husi banda Arquivo Museu da Resistência Timorense. Mai ita bá rona hamutuk. Ita sei bá rona hamutuk diskursu husi ita-nia Sua Excelência Secretário de Estado da Comunicação, reprezenta Presidência dos Conselhos de Ministros, Sua Excelência Expedito Dias Ximenes Loro. Ba Sua Excelência, tempu no fatin ami konvida. Ha'u-nia respeitu ba Jenerál, señór Deputadu David Dias Ximenes. Ha'u-nia respeitu mós ba Jenerál Nunana. Senhores embaixadores, Senhor Diretor Executivo MRT, jerasaun patriota sira, jovens rezisténsia sira, Dewan Solidaritas, Sekretáriu-Jerál RENETIL, na'i veteranu sira, na'i veterana sira, senhoras ho señores sira. Iha momentu reflesaun ida-ne'e, konvida ita hotu atu hato'o pensamentu ba sira ne'ebé halo ita-nia rai doben sai livre. Iha tinan 50 liubá, iha loron 28 fulan Novembru, moris ita-nia ukun rasik an ba dahuluk. La iha ema ida mak imajina saida mak sei akontese tuirmai. Invazaun, terus, rezisténsia tinan 24, ne'ebé nasaun ki'ik ida mesak hasoru forsa boot sira no ikus mai manán. Manán la iha kilat, dala barak la iha hahán. Maibé ho aten-barani, fiar no determinasaun, ida ne'ebé boot liu duké terus ho ta'uk. Ohin ita hotu iha ne'e, iha liberdade, iha demokrasia, maske ema barak labele marka prezensa fó sira-nia isin, raan, fó sira-nia moris, atu ita-nia oan sira bele moris iha liberdade nia laran. Tanba ne'e maka iha aniversáriu proklamasaun unilaterál independénsia ba dala 50, AMRT, Institutu Públiku, promove momentu ba memória ho omenajen ida ho selebrasaun tinan 50 ida-ne'e, ne'ebé liu ona asegura mai ita-nia konfiansa ba tempu agora no esperansa iha futuru. Ohin loron 29 fulan Novembru, ita hahú evokasaun ne'ebé ho misa iha Igreja Balide, hodi fó onra no glória ba erói no eroína sira ne'ebé mate durante ita-nia prosesu libertasaun nasionál. Omenajen ida-ne'e la'ós de'it ba mártir timoroan de'it, maibé mós ba ema hotu-hotu ne'ebé iha rai dook hamutuk ona ho ita, liu luta ho forsa iha solidariedade internasionál no ajuda lori lia-loos ba iha ita-nia luta iha mundu. Mai ita hanoin fila fali liuliu figura rua ne'ebé nafatin ita tenke konsidera iha ita-nia istória: Nicolau dos Reis Lobato ho Francisco Xavier do Amaral. Sira-nia moris ho sira-nia asaun maka pilár rezisténsia. Sira-nia moris ho sira-nia asaun ba pilár rezisténsia ho polítika ho militár. Gia ita iha ita-nia povu to'o oras ne'e. Maibé ohin ita hanoin mós sira hotu ne'ebé la iha ona, ne'ebé la hakerek ho naran iha livru istória nian, ne'ebé la mosu iha rejistu ofisiál sira, ne'ebé istória la hatene. Erói no eroína sira, anónimu sira, ne'ebé nu'udar klamar moris rezisténsia nian. Ita hotu hanoin hikas feto ho mane sira ne'ebé mate iha foho. Tasi laran iha Timor-Leste nia laran tomak. Sira ne'ebé funu ho kilat, no sira ne'ebé maske la iha kilat, lori mensajen, subar kombatente sira, fahe buat uitoan ne'ebé sira iha, rai segredu, sira haburas esperansa. Ita hanoin sira ne'ebé terus, reziste no mate, la haree liberdade ne'ebé ohin ita hotu goza. Sira nafatin moris luta iha memória. Sira-nia naran sei nafatin temi iha foho lulik sira. Hodi anin sei lori, no rai didi'ak sira husi iha istória ita afirma. Ita sei la haluha sira. Pátria ida-ne'e nia liberdade, mak sira-nia legadu. Demokrasia ne'ebé ita harii, maka rezultadu husi sira-nia sakrifísiu. No memória ne'ebé sira prezerva i ita-nia devér istóriku. Fiar katak, naran sira-ne'e hotu ne'ebé koñesidu ka anónimu, liuhusi servisu AMRT nian, ne'ebé la iha kole, hetan naroman husi istória, no hetan fatin ne'ebé kontinua pertense ba sira ita-nia nasaun iha nia fuan. Na'i veteranu sira maka na'in ba ukun-an, riin ba nasaun. Viva na'i veteranu sira! Viva povu Timor-Leste! Obrigadu. Obrigada ba Sua Excelência Expedito Dias Ximenes Loro, Secretário de Estado da Comunicação, reprezenta Prezidénsia dos Conselhos de Ministru, ne'ebé mak hato'o ona diskursu mai ita hotu iha loron kmanek ida-ne'e. Tuirmai, sei iha tan animasaun ida husi labarik ki'ikoan sira ne'ebé mak ho sira-ninia kriativu rasik atu halo múzika liuhusi sira-ninia kriativu. Ne'e duni mai ita simu hamutuk ita-nia alin ki'ikoan sira husi Sentru Juvenil Padre António Vieira, Taibesi, grupu kriativu. Ba alin ki'ikoan sira, ho respeitu ami konvida ita-boot sira hakat kedas mai iha oin ne'e, hodi hatudu ita-boot sira-nia kriativu ba ami hotu ne'ebé maka oras ne'e iha hela Arkivu Museu da Resistência Timorense. Husu ba ita hotu atu aguenta uitoan, maske loron manas, maibé ita husu ba ita hotu atu aguenta uitoan, hodi ita haree ita-nia alin sira maka furak tebes mai ita hotu iha momentu ida-ne'e. atu fó-hatene ba Sua Exelénsia sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e. Alin ki'ikoan sira halo animasaun ne'e la tama iha ita-nia programa ne'ebé mak Arkivu Muzeu da Rezisténsia haruka ba ita-boot sira-nia liman. Ida-ne'e komu iha dia 27 kalan, Diretór Ezekutivu Arkivu Muzeu da Rezisténsia bá partisipa iha expo ida iha Lahane, mak alin oan sira-ne'e hatudu sira-nia talentu ne'ebé mak furak, entaun Diretór Ezekutivu ho laran luak hakarak konvida sira hotu atu mai anima ita iha momentu furak ida-ne'e. Mai ita asiste hamutuk. Mai ita basa liman maka'as dala ida tan ba Grupu Kriativu Padre António Vieira Taibesi, ne'ebé mak sira lori ona, hatudu ona sira-nia talentu furak, liuhusi sira-nia kriatividade, baku masa, Hakoah, AI, mai ita hotu, hodi komemora ita-nia tinan 50 anos proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste nian. Loron iha oin haat, ida mak primeiru kedas mak funu-na'in FALINTIL, segundu ha'u la konsege identifika saida múzika mak sira toka, ba terseiru nian sira toka Ba Ne'ebé Nonoin, no iha ikus nian, iha lian maka sa'e dehan gori-gori Nautula, no sei la hatene, iha Tetun dehan sá mós ladún komprende. Tuirmai, antes ita tama ba iha lansamentu espozisaun ne'ebé ho nia O Rosto da Proclamação e a Alma da Resistência, oin ba proklamasaun no klamar ba rezisténsia nian, ita sei tama uluk ba iha serimónia kuak-keek nian, hafoin de serimónia kuak-keek, foin ita ba lansamentu espozisaun. Ne'e duni, ho respeitu, ha'u konvida Sua Excelência Sekretáriu Estadu da Komunikasaun, reprezenta Prezidente dos Conselhos de Ministros, Señór Expedito Dias Ximenes Loro, bele mai hola fatin iha oin ne'e. Ho respeitu, ami konvida Sua Excelência Jenerál, konvida Jenerál Maunana mai hola fatin iha oin ida-ne'e. Ho respeitu, ha'u konvida Señór Deputadu David Dias Ximenes Mandati, bele mai hola fatin iha fatin ida-ne'e. Ho respeitu, ha'u konvida Diretór Telkomcel nian, karik iha ne'e, bele hakat mós mai oin. Ho respeitu, ha'u konvida Reverendísima Madre Guilhermina Marçal, bele mai hola fatin mós iha oin ida-ne'e. Ho respeitu, ha'u konvida reprezentante Gerações Patriotas, Señór Zé Lobato, karik iha ne'e, bele hakat mai oin mós. Ho respeitu, ha'u konvida Señora Bilou Mali, karik iha ne'e, bele hakat mós mai oin. Ho respeitu, ha'u konvida organizasaun RENETIL ninia reprezentante ruma iha ne'e, bele hakat mai iha oin ne'e. Ina karik iha ne'e, bele hakat mós mai OPMT. Konvida mós reprezentante husi OMT, no mós OPMT ninian, karik iha ne'e bele hakat kedas mai iha oin ne'e. Señora Bilora, karik iha ne'e bele hakat kedas mai iha oin ne'e. Konvida mós Konsellu Veteranus husi munisípiu sira, karik ida iha ne'e bele. Ho respeitu, ami konvida Major Jenerál Alok nia espoza, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Ho Señora Luisa, bele hakat oin ne'e. Ho respeitu, ami konvida Prezidente CCLN Munisípiu Dili nian, Señór Israel, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Ho respeitu, ami konvida mós embaixadór, reprezentante husi embaixadór Austrália, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Reprezentante husi Embaixada Nova Zelándia, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Ho respeitu, konvida mós embaixadór, reprezentante husi Embaixada Angola nian, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Ho respeitu, ami konvida mós Señór António Tahan Matak, bele hakat mai iha oin ne'e mós. Ho respeitu, ami konvida mós Embaixadór Japaun nian, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Embaixadór Koreia nian, karik iha ne'e bele hakat mós mai iha oin. Ho respeitu ami konvida mós embaixadór Portugal nian, bele hakat mai iha oin ne'e. Ho respeitu ami konvida mós diretór IDN nian, karik ne'e bele hakat mós mai iha oin ne'e. Ami oin. Ami konvida mós reprezentante ida husi 12 de Novembru nian, karik ne'e bele hakat mós mai iha oin ne'e. Ami konvida mós señora Beto Espírito Santo, karik reprezentante husi Komité 25 nian iha ne'e, ami konvida mós bele mai iha oin ne'e. Ami konvida mós embaixadór Xina nian, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Ami konvida mós embaixadór Uniaun Europeia nian ne'ebé mak iha ne'e bele hakat mós mai iha fatin ida-ne'e. Ami konvida mós Prezidente da Funsaun Públika, karik iha ne'e bele hakat mós mai iha ne'e. Mós eis-embaixadora Timor-Leste nian ba iha Nova Zelándia, señora Felicidade Guterres, karik iha ne'e bele hakat. Ami konvida mós reprezentante veteranus no veterana sira hotu, señora Kasian, karik iha ne'e bele hakat mós mai oin. Ita-nia espasu mak boot liu, entaun ita hamriik hanesan ne'e de'it. Karik ita-nia espasu ki'ik, karik ita hamriik ho di'ak. Respeitu, ami konvida reprezentante husi Dewan Solidariedade, Solidaritas, karik iha ne'e bele hakat mós mai iha oin ne'e. Komu iha ne'e ita-nia sampaña iha ne'e de'it ba mãe sira, ami husu mãe sira atu kaer iha ek ba ita-nia Sua Exelénsia sira kaer iha sampaña ne'e. Ita hotu iha ne'e mai ita sura hamutuk hodi festeja ita-nia loron espesiál ida ohin, ita komemora tinan 50 proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste nian. Ne'e duni husu ba Sua Exelénsia sira hotu atu hamriik. Señora Leila, karik iha ne'e, ho respeitu ami konvida, deskulpa. Ho respeitu ami konvida mós maun Somocho, karik iha ne'e. Husu ba Sua Exelénsia sira hotu atu hamriik, ita halo iha luan, atu nune'e ita-nia fotógrafu sira hasai foto mós. Ho respeitu ami konvida komisáriu CCLN nian. Bele hakat mós mai iha oin ne'e. Komisáriu CLN. Komisáriu. Ho respeitu ha'u konvida komisáriu CCLN nian, karik iha ne'e bele hakat mós mai iha oin. Ho respeitu ami konvida mós señór Lalete. Husu ba Sua Exelénsia sira hotu, karik ita-boot sira hamriik halo meia lua uitoan. Ho respeitu ami konvida mós reprezenta abrigu nian ida. Señora Bikia, karik iha ne'e bele hakat mai. Husu ba fotógrafu sira bele foto, boot sira-nia foto ne'e ho di'ak. Se hamriik taka malu tiha hanesan ne'e, ita-nia konvidadu sira ne'ebé mai ne'e, la haree ita-nia cake ne'ebé oin ne'e. Ne'e duni husu ba ita hotu atu hamriik, ba Sua Exelénsia sira atu hamriik halo meia lua, atu nune'e ita-nia konvidadu ne'e haree ba cake. No sira bele asiste momentu furak ida ba ida ohin nian ita komemora tinan 50 proklamasaun unilaterál Timor-Leste nian. Mai ita sura hamutuk. Ida, ida ho balu, rua, rua ho balu, tolu. Viva República Democrática de Timor-Leste! Viva povu Maubere! Felisidade, saúde ba ita hotu. Karik protokolu sira-ne'e foin hela sampaña ba iha kalis atu nune'e ita bele brinde hamutuk. Sampaña sira foin hotu ona ba kalis karik, ba Sua Exelénsia sira ida-idak kaer fila fali, hodi nune'e ita cheers ba malu antes ita hemu. Hodi festeja ita-nia loron espesiál ida ohin nian, ne'ebé mak markante tebes sai hanesan tinan osan-mean ba Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nian. Uma chama sobrevive fogo apagado. Karik sampaña iha kalis iha hotu ona liman, halo favór hi'it sa'e. Husu ba Sua Exelénsia sira ne'ebé mak kalis iha ona liman karik, halo favór hi'it sa'e. Ha'u Maun Somocho, ami konvida bele bá iha oin ne'ebá, Maun Somocho. Mai ita sura hamutuk. Ida, ida ho balu. Rua, rua ho balu. Tolu. Felisidade, saúde, prósperu mai ita hotu.